Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah telah sampai kita kepada bulan yang bahagia, salah satu daripada bulan haram, iaitu bulan Rajab. Dan bulan-bulan haram Allah Subhanahu wa taala menyebutnya dalam Al-Quran Karim dengan mengatakan inna iddatash syuhuri 'indallahi 12 syahran fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Yani Allah mengatakan kami telah menentukan masa setahun itu 12 bulan, daripada 12 bulan ada 4 bulan daripadanya bulan yakni yang haram, bulan yang mulia, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah mengatakan fala tadlimu fihinna anfusakum, janganlah kamu menzalimi diri-diri kamu di dalam bulan ini tersebut, sebab bulan-bulan tersebut merupakan bulan-bulan anugerah Allah Subhanahu wa taala. Pengampunan Allah Subhanahu wa taala sentiasa diberikan kepada mereka-mereka yang beriman. Itu sebab ini para ulama kita menganjurkan apabila kita masuk ini pada bulan Rajab, perlu kita mengingatkan diri kita dan ahli keluarga kita akan kepentingan bulan ini, dan kepentingan yang ini kita berdoa kepada Allah, kepentingan kita memperbanyakkan amal, kepentingan yang ini kita istighfar. Sebahagian ulama kita menganjurkan istighfar, dikenali ini sebagai istighfar ini Rajab. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Ini dibaca pada tiap-tiap hari, dan begitu juga dalam doa, walaupun hadisnya hadis yang lemah, akan tetapi dalam fadail amal boleh diamalkan, yang mana dianjurkan kita membaca Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkatilah kami dalam bulan Rajab dan bulan Sya'ban, dan sampaikanlah kami kepada bulan Ramadan. Mudah-mudahan Allah sentiasa membukakan bagi kita pintu-pintu taufik dan hidayah, dan menyelamatkan kita daripada segala bala bencana, daripada segala musibah di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah kita akan meneruskan pengajian kita di dalam kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Naqim ini Al-Masri, dan kita telah masuk ini kepada bab ini haji beberapa minggu yang lalu. Jadi hari ini insya-Allah taala kita akan bermula daripada mana kita berhenti pada minggu yang lepas. Minggu yang lepas kita telah sampai ini kepada fasal ini, yang mana disebutkan di sini faslun sunanu ma qabla al-ihram, yakni sunat-sunat yang dilakukan sebelum ihram. Sunat-sunat yang dilakukan sebelum ihram. Kita nak kena faham ihram ini maksudnya memasuki dalam nusuk. Ini yang dimaksudkan dengan ihram. Memasuki dalam nusuk ini apabila kita telah melaksanakan niat haji, apabila kita telah melaksanakan niat umrah, maka melaksanakan niat dan masuk ke dalam nusuk ini yang dimaksudkan dengan ihram, ya. Nanti insya-Allah kita akan membicarakan apabila kita masuk ini kepada rukun yang pertama, iaitu niat ihram. Tapi di sini penulis ini mengatakan sebelum ihram, sebelum apa yang disunatkan kita melakukan. Maka beliau mengatakan idza arada an yuhrima irtasala. Jadi sunnah ini yang pertama sekali beliau menyebutkan, yakni disunatkan apabila seseorang itu dia nak memasuki yakni kepada ihram, disunatkan ke atasnya untuk dia mandi. Maka mandi ini merupakan perbuatan yang dilakukan ini oleh Nabi SAW, iaitu Nabi SAW apabila dia nak masuk ini ke dalam ihram, seperti mana diriwayatkan oleh hadis Zaid bin Sabit radhiyallahu an, yang mana beliau mengatakan anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam irtasala li ihramihi, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam yakni mandi sebelum yakni masuk yakni kepada ihram. Jadi ini adalah perkara yakni yang pertama sekali. Dan penulis mengatakan walau haidan, walaupun wanita dalam keadaan haid. Yakni wanita dalam keadaan haid ini, misalnya dia nak melakukan haji, dia nak melakukan umrah, tidak ada masalah dia melakukan niat dalam keadaan haid. Dan juga disunatkan ke atasnya mandi. Jadi niat yang mandi yang bagaimana? Yang saya niat yang mandi bagi ihram haji ataupun bagi ihram ini umrah. Saya niat yang mandi bagi ihram.
Ini adalah daripada cara yang ini kita niat, dan apabila kita niat, yang ini kita memastikan apabila air kena kepada badan, maka kita menjatuhkan niat. Jadi di sini penulis ini mengatakan walaupun wanita dalam keadaan haid, berkenaan dengan wanita dalam keadaan haid, yakni dia boleh masuk yakni kepada haji ataupun umrah dengan dia melakukan niat, dan juga disunatkan ke atasnya untuk dia mandi sunat yakni ihram. Ini juga yakni ada kisah yakni Asma binti Umais, yang mana beliau setelah melahirkan Muhammad bin Abu Bakar, beliau ini nak masuk ke dalam ihram, Nabi SAW memerintahkan dia yang ini untuk dia mandi. Biniyati ghuslil ihram. Jadi kita niat yakni mandi untuk ihram. Dalam bahasa Arab kita mengatakan nawaitu ghuslal ihram. Saja aku niat yakni mandi bagi ihram lillahi ta'ala. Fa in qalla ma'u tawadda'a. Tapi kalau dia tak cukup air, penulis mengatakan air sedikit, maka dia mengambil wuduk sahaja. Dia mengambil wuduk sebelum dia ihram. Fa in faqadahu bil kulliyati tayammama. Kalau dia tidak ada air sama sekali, maka disunatkan dia tayammum. Jadi lihat ini kepentingan ini perkara ini. Kalau dia tidak boleh mandi, dia wuduk. Tak boleh wuduk, ini dia tayammum. Wa yatanadhafu bihalqil 'anati. Selepas itu disunatkan kita membersihkan badan kita, membersihkan badan daripada kotoran. Begitu juga disunatkan kita mengeluarkan rambut-rambut yang yakni disunatkan kita mencukurnya ataupun kita mencabutnya. Berkenaan yakni dengan halqil 'anah, ini adalah bulu yang ada pada kemaluan, ini al-'anah. Bulu yang ada pada kemaluan, maka disunatkan kita mencabutnya. Begitu juga bulu yang ada pada ketiak naftil ibit, dan memendekkan misai. Memendekkan yang ini maksudnya memotong, memotong yang ini misai. Dalam mazhab Syafi'i, sunnah adalah memotong dan bukan mencukur yang ini misai, walaupun kita ada pendapat yang lain mengatakan mencukur. Tapi ini biasa ulama kita dalam kitab-kitab fiqh dalam mazhab Syafi'i, mereka mengatakan yang disunatkan adalah qas. Qas ini maksudnya memotong. Memotong yakni misai. Wa izalatil wasakh, yakni menghilangkan al-wasakh, yakni kotoran-kotoran ada pada badan. Yakni kita mandi disunatkan yakni kita menggunakan sabun. Begitu juga kita menggunakan ini scrub, supaya kita mengeluarkan daki-daki yang ada pada badan, mengeluarkan yakni bulu yang ada pada kemaluan, bulu yakni ketiak. Yakni membersihkan yakni badan. Dia mengatakan bi an yaghsila ra'sahu bisidrin, yakni dengan dia membasuh yakni kepalanya dengan sidr. Yakni zaman dahulu mereka menggunakan sidr. Sidr ini adalah bentuk, dia adalah jenis sesuatu yang datang daripada tumbuh-tumbuhan yakni color hijau. Warnanya warna hijau. Zaman dahulu mereka menggunakan ini sebagai sabun. Tapi zaman sekarang masya-Allah ini macam-macam jenis sabun yang kita ada. Jadi maksudnya di sini disunatkan kita menggunakan sabun pada badan dan shampoo pada yakni kepala. Begitu juga membasuh yakni muka dan telinga. Summa yatajarradu anil makhit. Selepas itu penulis mengatakan dia mengelakkan daripada memakai pakaian yang dijahit. Maksud yang dijahit ini maksudnya dijahit daripada hujung ke hujung. Diharamkan kita memakai seluar ini sebagai misal. Ini adalah misal makhit, seluar. Yakni seluar ini dia yakni dijahit, yakni daripada hujung ini kepada hujung. Begitu juga kita pakai baju kita. Ini semua adalah jenis pakaian yang dijahit. Diharamkan kita memakai jenis yakni jubbah, baju, sebab ini semua adalah pakaian-pakaian yang dijahit yakni daripada hujung yakni ke hujung. Begitu juga dengan kain yang kita pakai. Juga yang ini diharamkan. Jadi penulis ini mengatakan diwajibkan dia melepaskan dirinya daripada semua jenis yakni pakaian yang berjahit. Wa yalbasu izaran wa ridaan abyadaini nadhifain, dan dia memakai izar dan rida. Ini yang kita pakai bila kita melakukan haji dan umrah. Jadi kita ada dua yakni kain. Kita ada kain yakni yang di sebelah bawah dan kain di bahagian atas. Jadi dalam bahasa Arab, kain di sebelah bawah ini maksudnya izar. Dalam bahasa Arab, bila kita memakai kain di bahagian bawah badan, ini namanya izar. Tapi kalau kain kita meletak di atas badan, atas bahu sebagai misal, ini adalah rida. Ini bezanya di antara izar dengan rida. Jadi di sini penulis mengatakan dia memakai izar dan rida. Dan ini juga tidak boleh dijahit. Kain kita tidak boleh jahit ujung ke ujung. Jadi itu sebab kita lihat kain ihram ini dia lepas. Dia lepas. Begitu juga dengan
rida, kain yang kita pakai yang ni atas bahu kita, dia adalah kain yang tidak dijahit hujung ke hujung. Selepas itu disunatkan kita memakai putih. Walaupun yang ni boleh kalau kita pakai warna lain, tapi disunatkan kita memakai putih. Nabi SAW ini memakai putih. Dan putih ini dia mengingatkan kita kepada kain kafan. Dan Nabi SAW dia mengatakan ilbasul bayad, yani pakailah pakaian yang ini putih, fa innahu atqa wa anqa. Sebab pakaian putih ini dia lebih bersih dan dia lebih membawa kita pada ketakwaan. Ini dia mengingatkan kita kepada maut. Satu hari nanti kita juga akan dikafankan ini dengan yakni kain putih. Dan disunatkan kita memakainya nadhifain, iaitu dengan kain yang bersih. Kain yang ini putih dan bersih. Biasanya orang hari ini pergi haji dan umrah, mereka beli ihram ini yang baru, maka tidak ada masalah sebab kain ihram ini banyak dijual. Wa na'laini ghaira muhitain. Selepas itu dia memakai na'lain. Na'lain ini adalah sandal ataupun selipar ghaira muhitain. Ini kita nak kena pay attention sedikit ini, sebab ada jemaah-jemaah terlepas pandang ini dekat sini. Ada jemaah-jemaah ini semua dah pakai ihram, lepas tu pakai kasut. Yang ni haram, ini pakai kasut. Jadi apa sebabnya? Sebab kasut ini dia menutup kaki. Kita tidak boleh memakai sesuatu yang menutup kaki kesemuanya. Jadi itu sebab kita memakai selipar ataupun sandal yang tidak menutup. Sandal ini yang tidak menutup. Dia tidak menutup bahagian depan dan bahagian belakang. Dia tidak menutup bahagian depan dan bahagian belakang. Jadi kebanyakan jemaah ini hari ini mereka menggunakan selipar. Selipar yang biasa. Ada yang menggunakan selipar Jepun, tapi jarang yang digunakan selipar Jepun. Yang banyak yang menggunakan adalah sekarang yang dijual adalah selipar plastik yang ringan. Dia selipar dan bahagian depan kaki tidak ditutup, bahagian belakang kaki tidak ditutup. Ini kita mengatakan tidak dibolehkan kita memakai sesuatu yang menutup kaki depan dan belakang. Wa yutayyibu badanahu. Selepas itu disunatkan dia memakai minyak wangi pada badannya, bukan pada pakaiannya. Ini sebelum ihram ya. Sebelum ihram disunatkan kita pakai minyak wangi. Jadi disunatkan kita meletakkan minyak wangi misalan di bahagian ketiak kita misalan. Maka ini adalah sunnah. Tetapi tidak disunatkan kita meletakkannya pada ihram. Kain ihram tidak disunatkan kita meletakkan minyak wangi. Apa sebabnya? Sebab kalau kita meletakkan minyak wangi pada kain ihram, dan kalau kita membukanya dan pakainya sekali lagi, kita kena dam. Jadi kita memakai minyak wangi pada badan dan bukan pada pakaian. Ini yang disebutkan oleh penulis di sini. Dia mengatakan wa yutayyibu badanahu wa la yutayyibu thiyabahu. Dia meletakkan minyak wangi pada badannya tapi bukan pada pakaiannya. Wal mar'atu fi dzalika karajuli. Dan wanita sama seperti lelaki. Yakni seperti mana kita mengatakan diharamkan lelaki memakai minyak wangi dalam ihram dan disunatkan dia memakainya sebelum ihram, begitu juga penulis mengatakan sama juga dengan wanita. Wanita juga disunatkan baginya mandi, disunatkan baginya membersihkan badannya, mengeluarkan bulu-bulu yang seperti mana disebutkan halqul ana dan ibt yang ada pada ketiak dan kemaluan. Jadi ini semua penulis mengatakan wal mar'atu fi dzalika karajuli, yakni wanita dalam perkara yang disebutkan sebelum ini sama seperti lelaki, illa fi nazil makhit, melainkan bagi pakaian yang dijahit. Yakni wanita ini tidak ada masalah, dia boleh pakai. Dia pakai jubah, dia pakai telekong dan sebagainya. Jadi berkenaan dengan pakaian dijahit hanya bagi lelaki diharamkan. Jadi bagi wanita fa innaha la tanzi'uhu, dia tidak membukanya, yakni dia tidak membuka pakaiannya yang dijahit. Wa takhdabu kaffaiha kilaihima bil hinna, disunatkan dia meletakkan hinna pada tangannya. Pada tangannya disunatkan dia meletakkan khidab. Ini khidab ini dia adalah inai. Disunatkan dia meletakkan inai ini pada tangannya, wa tatalattahu biha wajhaha, dan juga meletakkannya pada mukanya. Apa sebabnya? Ini mungkin ada orang yang dia menanyakan kenapa yang ini disunatkan pakai inai di tangan dan muka. Kenapa yang di tangan dan muka? Sebabnya adalah kita dalam mazhab al-Imam Syafi'i, seperti mana pendapat yang mu'tamad yang disebutkan oleh al-Imam Nawawi, walaupun kita ada khilaf ini dalam masalah ini,
Yang Imam Nawawi ini mengatakan diwajibkan wanita menutup mukanya dan kedua telapak tangannya apabila dia keluar rumahnya. Jadi berdasarkan dengan pendapat ini, wanita apabila berada dalam keadaan ihram, dia tidak boleh menutup muka dan dia tidak boleh menutup tangannya. Jadi apa yang dilakukan olehnya adalah dia meletak inai on behalf. Dia meletakkan inai on behalf, memakai sarung tangan dan juga niqab. Ada wanita yang memakai niqab dan dia memakai sarung tangan. Tapi dalam ihram kita tidak boleh pakai niqab. Wanita tidak boleh pakai niqab, haram hukum ni. Dan dia juga tidak boleh memakai sarung tangan. Jadi apa dia buat? Di sini penulis mengatakan disunatkan dia meletakkan inai, pada mukanya dan pada telapak tangannya, supaya lelaki ajnabi tidak melihat kepada mukanya. Supaya lelaki ajnabi tidak dapat lihat kepada kecantikan mukanya, dan begitu juga kepada tangannya. Selepas itu penulis mengatakan hadza kulluhu qabla al-ihram. Sekali lagi dia mengatakan ini semua dilakukan sebelum masuk ihram. Jadi sebelum masuk ihram ini semua dilakukan. Summa yusalli raka'atain. Selepas itu dia melakukan salat 2 rakaat. Salat ini dikenali sebagai salat sunat ihram. Usalli sunnatal ihram lillahi ta'ala. Dan ini dilakukan sebelum ihram. Dan tidak dibolehkan kita melakukan salat ini di waktu haram, tidak sah. Itu sebab penulis mengatakan di sini fi ghairi waqtil karahati. Dia melakukan sunat ihram bukan dalam waktu haram. Waktu haram kita ada 5 waktu. Jadi apa sebabnya? Sebab ini adalah sebab solat yang sebab ni datang kemudian. Solat yang sebab ni datang kemudian tidak dibolehkan kita melakukan dalam waktu haram. Sebab solat sunat ihram. Kenapa kita solat sunat ihram? Kerana ihram. Jadi ihram ini datang kemudian, maka tidak dibolehkan kita melakukan dalam waktu haram. Yanwi bihima sunnatal ihram. Dari penulis mengatakan dia niat ini sunnatal ihram. Nawaitu ataupun usalli sunnatal ihram lillahi ta'ala, Allahu akbar. Thumma yanhadu liyashra'a fis sayr. Dah habis ini salat, penulis mengatakan dia bangun dan dia bergerak dan dia mula berjalan, untuk pergi melakukan haji. Fa idza syara'a fihi ahrama hina idzin. Apabila dia sedang berjalan, maka pada ketika itu dia menjatuhkan ihram. Jadi bila dia menjatuhkan ihram dalam perjalanan. Dia menjatuhkan ini sunnah. Berdasarkan dengan perbuatan Nabi SAW. Dia menjatuhkan ihram dalam perjalanan. Walaupun boleh dia melakukan ihram setelah dia habis daripada solat, dia berdiri menghadap kiblat. Ada ramai jemaah melakukan sedemikian. Lepas dia melakukan sunnatul ihram, dia menghadap kiblat dan dia niat masuk ke dalam nusuk. Biasanya jemaah melakukan sedemikian. Tetapi yang lebih afdal adalah kita melakukan niat ihram biasanya dalam kenderaan. Apabila kereta dan kita dah naik kereta, misalnya kita di Zulhulaifah, misalnya kita niat ihram di Zulhulaifah di Madinah. Jadi bila kita menjatuhkan ihram, setelah kita melakukan salat, kita naik kita punya kereta. Apabila kereta itu berjalan, sekarang kita menjatuhkan nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala labbaik Allahumma labbaik. Ini yang disebutkan oleh penulis. Selepas itu beliau mengatakan arkanul hajj, rukun-rukun haji. Jadi kita masuk sedikit rukun-rukun haji. Yang pertama beliau mengatakan ar-ruknul awwal an-niyatu fil ihram. Rukun yang pertama adalah niat dan ihram. Niat dan ihram. Dan dia mensyarahkan apa maksudnya dengan ihram. Dia mengatakan al-ihramu huwa niyatud dukhuli fin nusuk. Ini kita nak kena hafal definisi ni, sebab ada orang dia salah faham. Ada orang menyangkakan ihram itu talbiyah. Labbaik Allahumma labbaik, dia mengatakan tu ihram. Itu bukan ihram, itu talbiyah. Kita nak kena bezakan di antara ihram dengan talbiyah. Apa yang wajib, yang rukun adalah ihram. Talbiyah sunnah. Talbiyah adalah sunnah. Jadi di sini penulis mengatakan ihram huwa niyatud dukhul fi nusuk. Ihram maksudnya niat memasuki nusuk. Nusuk ini sama ada haji ataupun umrah. Fayanwi biqalbihi, maka dia niat dengan hati. Ini asal niat. Asal niat adalah dalam hati.
Jadi dia niat dengan hatinya memasuki ihram fil haji lillahi ta'ala. Jadi dia mengatakan nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Jadi dia melakukan niat ini dalam hati dan disunatkan dia melafazkannya. Yang biasanya kita melafazkannya, kita niat dalam hati dan juga kita melafazkannya. Sebab Nabi SAW diriwayatkan bahawasanya dia melafazkan niat haji. In kana yuridu hajjan awil umrati in kana yuriduha, sama ada dia niat haji ataupun dia niat umrah, awil hajja wal umrati in kana yuridul qiran. Kalau sekiranya dia nak melakukan haji qiran, dia niat haji dan umrah, dia mengatakan nawaitul hajja wal umrata wa ahramtu bihima lillahi ta'ala. Tapi kalau dia nak niat haji, dia niat haji sahaja, dia nak umrah sahaja. Wa yundabu an yatalaffadha bidzalika aidan bilisanihi thumma yulabbi rafi'an sautahu wal mar'atu takhfiduhu. Yani selepas itu dia melafazkan niatnya dengan lisannya. Selepas itu dia membaca talbiyah dengan mengangkat suaranya. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Yani lelaki disunatkan mengangkat ini suara. Bagi wanita dia tidak mengangkatkan suara, tetapi dia baca pada dirinya. Jadi disunatkan orang yang dalam keadaan ihram mengulangi talbiyah, mengulangi lagi dan lagi, lagi dan lagi. Ini yang penulis ini mengatakan wa yundabu an yatalaffadha dhalika bilisanihi thumma yulabbi rafiyan sautahu wal mar'atu takhfiduhu fayaqulu labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Yani labbaik ini maksudnya dia adalah menyambut yani panggilan Allah Subhanahu wa taala. Yani sebab Allah memerintahkan Nabi Ibrahim alaihissalam wa adzin fin nasi bil hajj, yani hendaklah kamu memanggil yani manusia melakukan haji. Maka kita ini sedang menyahut panggilan Nabi Ibrahim alaihissalam ini yang diperintahkan oleh Allah. Maka kita mengatakan labbaik, yani kami sambut ini panggilanmu ya Allah. Labbaik Allahumma labbaik, yani sekarang ini kami datang untuk melakukan haji seperti mana engkau telah memerintahkan. Maka ini adalah sebagai satu ketaatan, yani ketaatan kepada Allah. Labbaik la syarika laka labbaik, yani tidak ada sekutu bagimu, yani ya Allah kami sambut yani panggilanmu. Innal hamdata wan ni'mata lak, sesungguhnya segala kepujian dan segala nikmat milikmu, wal mulk, begitu juga yani segala yani kerajaan. Innal hamdata wan ni'mata laka wal mulk, dan bagimu adalah segala yakni kerajaan yakni di langit dan di bumi. La syarika lak, tidak ada sekutu yakni bagimu. Summa yusalli wa yusallim ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Selepas itu yakni kita akhiri dengan kita berselawat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Yani kita menutupi talbiyah ini dengan selawat ini kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lepas itu kita berdoa, Allahumma inna nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Ini daripada doa yang kita baca sedang kita membaca talbiyah. Jadi ini yang penulis tadi mengatakan wa yas'alullaha ta'ala al-jannata wa yasta'idhu bihi minan nar, meminta Allah yakni syurga dan meminta perlindungan daripada api neraka. Dan sebelum itu dia mengatakan bila selawat ini kita rendahkan suara sedikit. Wa yuksiru talbiyata fi dawami ihramihi qa'iman wa qa'idan. Ini yang penulis mengatakan memperbanyakkan talbiyah disunatkan dalam tiap-tiap masa dan keadaan. Sama ada kita berdiri, kita baring, kita duduk, kita berjalan, kita tak berjalan, disunatkan yakni kita memperbanyakkan talbiyah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Insya-Allah kita meneruskan pada minggu yang akan datang.